Tesa Kutalke Tungphwlaijak Manipur haste bo phasalni horni simi tesa kutalke hamya habar nukjaka haste gwnangui hor sokroi rwkha bulai toklai khlailaika guli koklai mani kahai koktomani bisingte sawi mankha police te sengkrak rokni bwkhakti sawi mankha phasalni horo Manipurni kawatate kangbai amsayo guli kokmani patibung patikha 4 साल एबा तिनी फुंनि आइसुक जराव bo habar Tungphwlaijak Manipur lai thanai me talni simino habar Tungphwlaijak Manipur haste gwnangui meitei Kuki bosoni bisingo kokbanglai mani abno tui tabuk phano habar tongkwchang ungya kho lai thanai Talsa romui haste gwnangui habar Tungphwlaijak lai thanai hati barsani krak salni horo gotalke tesa habar Tungphwlaijmani nukjakha khamanlok hangkoni kaichar kamibo hor sokroi rikha aboni ulni simino guli koklai habar no tebo deramungo khiklai rikha sangrong salni horo impholi kendriya montri R.K. Ranjan Singhni nogo hor sokroi rikha amsani tongkwchang tongnai lukurok saimankha phasalni hor jora sengkrak Assam Rifle Rapid Action Force te hastini police salka imphol hangkor gwnangui naikol mung khlai tongkha impholni advance sakam nok gana bo hor sokroi rikha 1000 jonani sebo gobang lukurok a thairogo thangui kuthumlai tongmani borokni manirok subaike te hor rok sokroi rikha aboni ulo habar no tongkwchang khlaina bagui phaikya rap Bureau report kokbanglai